มขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ครับขอกราบเรียนเชิญด้านในเลยได้นะครับค่ะตอนนี้ที่นั่งยังว่างอยู่นะคะค่ะก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้ามาสู่เวทีสัมมนาสาธารณะของเราชาวนยปส 14ให้พร้อมเพรียงกันนะคะเพราะว่าเรากำลังจะเปิดเวทีในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะท่านก็จะได้พบกับสิ่งสำคัญและก็น่าสนใจมากมายนะคะใช่ไหมพี่นพใช่ครับทั้งการแสดงเป็นเรียกน้ำย่อยเวทีงานการนำเสนองานวิชาการที่เราได้ศึกษาค้นคว้าวิจัยตลอด7 เดือนที่เราเข้ารับการอบรมนะครับแล้วก็การวิพากษ์จากท่านผู้ทรงคุณวุฒิใช่ค่ะวันนี้ก็มีผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรตินะคะเข้ามาวิพากษ์ยุทธศาสตร์รุ่นที่พวกเราเนี่ยร่วมแรงร่วมใจระดมสมองทำมาในตลอด7 เดือนที่เข้ารับการศึกษาอบรมนะคะวันนี้ก็มีท่านผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนเข้ามาร่วมงานกับพวกเรานะครับมารับฟังนะครับใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะมีการนำเสนอยุทธศาสตร์รุ่นของเราแล้วนะคะเราก็ยังมีเขาเรียกว่าโชว์เล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจแล้วก็เขาเรียกว่าเราเตรียมมาอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะทำเหมือนมืออาชีพแต่เป็นมือสมัครเล่นทั้งหมดเลยนะครับใช่ค่ะแล้วนักแสดงแต่ละคนเนี่ยนะคะท่านจะไม่สามารถได้เห็นชมแบบนี้ในที่ไหนอีกนะคะเพราะว่านักแสดงแต่ละท่านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นรองทิพดีทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ปิดใบหน้าไว้เพราะว่าไม่อยากให้รู้ว่าเป็นใครนะครับใช่ขณะนี้เนี่ยนะคะระหว่างที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยนะคะทยอยเข้าสู่ห้องประชุมของเราก็ที่จอนะคะเราก็มีบรรยากาศตลอด7 เดือนที่พวกเราทั้งหมดเนี่ยได้ร่วมกันนะคะศึกษาอบรมมานำเสนอให้พวกทุกท่านเนี่ยได้รับชมไปพลางๆก่อนนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการศึกษาอบรมอยู่ในห้องเรียนทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็จะมีวันไปดูงานตามองค์กรต่างๆซึ่งเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในเขตกรุงเทพมหานครบางครั้งก็ไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็อาจจะมีต่างประเทศบ้างบางครั้งนะครับค่ะในรูปนี้อาจจะดูสดใสร่าเริงนะคะแต่เวลาเรียนเนี่ยเราเรียนกันจริงจังมากนะคะก็งานวิชาการส่วนบุคคลของพวกเราก็ส่งกันครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้งานสาระสำคัญของก็เป็นงานยุทธศาสตร์ของรุ่นซึ่งเสนอ5 ยุทธศาสตร์ในการป้องกันและเป็นเชิงป้องกันทุจริตในเชิงนโยบายในระดับท้องถิ่นนะครับซึ่งมีหลายกลไกที่จะช่วยซึ่งพวกเราเห็นว่าน่าจะช่วยยับยั้งการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นั่นก็คือการสร้างความเข้มแข็งของภาคประชาชนนะครับนี่ให้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายเพื่อที่จะนำไปสู่ถึงของการนำไปใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทั่วถึงใช่ค่ะเพราะว่าเราได้สรุปกันแล้วนะคะว่าการทุจริตเชิงนโยบายเนี่ยเป็นทุจริตที่ส่งผลกระทบอย่างมากนะคะแล้วก็ก่อความเสียหายอย่างมหาศาลให้กับระบบของชาตินะคะทุกๆระบบค่ะครับสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเกิดปัญหาที่เรียกว่าทนเฉยแล้วก็เงียบต่อการทุจริตนะครับใช่ค่ะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ทำไม่เฉยและเราก็จะไม่ทนนะคะกับการทุจริตนะครับผมนี่ก็ให้ดูนะคะว่านี่จะเป็นช่วงนำเสนอเอกสารวิชาการส่วนบุคคลนะคะของพวกเราชาวนยปส 14กันค่ะระหว่างการอบรมก็จะมีท่านอนุกรรมการกำกับหลักสูตรอาจารย์คณะที่ปรึกษามาคอยควบคุมดูแลแล้วก็ให้คำชี้แนะตลอดการอบรมนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับเรียกได้ว่าไม่มีการนำเสนอแบบเล่นๆเลยนะคะจริงจังมากค่ะแล้วนอกจากจะมีการนอกเหนือจากการโชว์เล็กๆน้อยๆของพวกเราแล้วนะคะสิ่งที่เราภูมิใจจะนำเสนอในวันนี้อย่างที่นำเรียนไปแล้วก็คือนำเสนอยุทธศาสตร์รุ่นของพวกเราซึ่งพวกเราเนี่ยได้ร่วมแรงร่วมใจและก็ระดมสมองทำมานะคะในตลอด7 เดือนซึ่งอยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกัน
วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะว่ายุทธศาสตร์ของเราเนี่ยมันต้องแก้ไขตรงไหนนะคะแล้วก็ช่วยกันนำไปใช้นะคะแล้วก็เอกสารงานวิชาการทั้งส่วนบุคคลแล้วก็ยุทธศาสตร์รุ่นนะครับจะอยู่บนฐานข้อมูลของปปช.สามารถเข้าไปอ่านเข้าไปหยิบแล้วเข้าไปเอาไปนำปรับใช้เป็นประโยชน์นะครับได้ทุกชิ้นงานนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะวันนี้เรามีองค์ปาฐกพิเศษด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเฉลยต่อไปนะคะเป็นโอกาสพิเศษจริงๆจะพูดถึงทำไมประเทศนั้นถึงได้มีการปราบปรามการทุจริตในชาติได้อย่างเข้มข้นแล้วก็เห็นผลสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงนะครับทั้งที่เขาเป็นประเทศใหญ่ค่ะว่าจะนำมาใช้กับบ้านเราได้อย่างไรบ้างยับยั้งความเสียหายจากการทุจริตโดยเฉพาะในเรื่องของเชิงนโยบายนะครับใช่ค่ะท่านที่เพิ่งมาถึงก็ขออนุญาตเรียนเชิญด้านในเลยนะครับยังมีที่นั่งเพียงพอนะครับวันนี้ได้รับเกียรติห้องประชุมเกือบจะเต็มแล้วนะครับใช่ค่ะถ้าช้าเพียงประมาณ 2-3 นาทีท่านอาจจะต้องยืนด้านหลังนะครับอาจจะต้องตีตัวยืนนะคะครับผมวันนี้ห้องประชุมใหญ่ๆของสำนักงานปปช.เนี่ยดูแคบไปเลยนะคะเพราะว่าได้รับเกียรติจากผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้นะคะสำหรับเอกสารเนี่ยนะคะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราเป็นยุคที่เขาเรียกว่า paperless แล้วนะคะรู้สึกเราจะแจกเป็น QR code ในกระเป๋าแทนนะคะแล้วก็ขอเรียนนิดนึงนะคะว่าในกระเป๋าเนี่ยท่านผู้มีเกียรติคะท่านช่วยกรุณาดูในกระเป๋าของท่านด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้างที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยที่ทุกท่านจะต้องมีในกระเป๋าคืออะไรคือนกหวีดนะครับสีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะซึ่งจะมาเป็นอุปกรณ์สำคัญที่เราจะใช้ร่วมกันในวันนี้นะคะในการแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านคอร์รัปชันของเราในพิธีเปิดนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ลืมนะครับหยิบมาไว้ใกล้ๆมือหยิบง่ายๆสะดวกนะครับแต่ยังไม่ต้องลองเป่าตอนนี้นะคะมันดังทุกตัวค่ะไม่ต้องกังวลนะคะยังไม่ต้องลองเป่านะคะมันอยู่ในกล่องแกะมาเตรียมพร้อมก่อนก็ได้นะคะเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยนะคะนกหวีดนี้จะใช้ตอนไหนคะช่วงยังไม่บอกดีกว่าแต่ว่าอีกไม่นานไม่กี่นาทีได้ใช้นะครับเป่าใครเป่านานที่สุดมีรางวัลนะครับแต่ไม่ใช่เป่าแบบปิดนะคะเราขอปี๊ดยาวทีเดียวเมื่อถึงเวลานะคะนี่ก็เป็นเข้าใจว่าเป็นกิจกรรมคอลเลอร์ฟูลในช่วงแรกๆนะครับใช่ค่ะอันนี้คือเราใส่เสื้อตามสีของกลุ่มนะคะอันนี้ทำบุญตักบาตรตอนเช้านะครับใช่ค่ะนี่เป็นที่พัทยานะครับวันที่ช่วงปฐมนิเทศนะครับมีท่านกรรมการปปช.ไปร่วมงานด้วยแล้วก็ท่านเลขาก็ไปร่วมงานด้วยนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมการรับฟังการบรรยายจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆนี่เป็นวันแรกนะครับที่มีการบรรยายครับโดยท่านวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับผู้เข้าอบรมหลักสูตรดังกล่าวนะครับมีทั้งหมดจำนวน85ท่านนะครับก็มาจากส่วนราชการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญองค์การมหาชนของรัฐบาลหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสมาคมองค์กรภาคเอกชนแล้วก็ภาคสื่อสารมวลชนทั้งหมด85ท่านนะครับเรียนตั้งแต่ต้นจนจบอยู่ครบทุกท่านนะครับค่ะเรียกได้ว่าเราได้รวมกันทุกภาคส่วนจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะตอนนี้ท่านประธานกรรมการปปช.ก็เข้ามาถึงงานแล้วนะครับ
ใช้ประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันมั่นคงความดีตลอดไปโชคดีที่ได้เกิดมาสู่เพียงแต่สมญาข้าราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทยจะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจจะเติมเต็มความหมายข้าราชการมอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งต้องสุดถ้าตนได้ทำอะไรด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงทดแทนคุณให้พ่อหลวงและแผ่นดิน กราบสวัสดีค่ะ ดิฉันวริดาตันบุญเอกนะคะ ครับผมมานพที่โบสถครับผม ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับเพลงคลอรัสเพราะๆแล้วก็ทรงความหมายอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกๆคนนะคะ ครับระหว่างนี้นะครับงานเรามีการถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของสำนักงานปปชนะครับเว็บไซต์ของโดป้าของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็รายการวิทยุของช่อศาสตร์นะครับผมติดตามรับชมและรับฟังได้นะครับครับและขณะนี้ได้เวลานะเข้าสู่เวทีสัมมนาสาธารณยุทธศาสตร์รุ่นนักบริหารยุทธศาสตร์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงรุ่นที่ 14 หรือนยปส 14 นะครับผม ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ กราบเรียนเชิญท่านประธานกรรมการปปชนะคะ ท่านพลเอกวัชรพลประสาราชกิจนะคะ ขึ้นบนเวทีเพื่อรอรับคำกล่าวรายงาน และทำพิธีเปิดต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ครับผมและในโอกาสเดียวกันนะครับผมขอเรียนเชิญคุณสุรศักดิ์ปัญญาวุฒินะครับประธานผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนยปสรุ่น 14 นะครับกล่าวว่าถูกประสงค์รายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับผมครับกราบเรียนพลตำรวจเอกวชรพลประสาราชกิจประธานกรรมการปปชนะฮะกระผมในฐานะผู้เข้าอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปสรุ่นที่ 14 นะขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกวชรพลประสาราชกิจประธานกรรมการปปชเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาสาธารณะยุทธศาสตร์การป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายระดับท้องถิ่นซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่งของหลักสูตรเป็นที่ทราบกันดีว่าปัญหาการทุจริตของประเทศไทยโดยเฉพาะทุจริตเชิงนโยบายซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งที่ผู้มีอำนาจได้อาศัยการใช้อำนาจทางการบริหารกำหนดนโยบายเพื่อผลักดันโครงการให้เอื้อประโยชน์แก่ตนเองและพวกพ้องและในปัจจุบันก็มีแนวโน้มที่จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นโดยการแก้ปัญหา
การทุจริตเชิงนโยบายได้ถูกกำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่ 21 การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ และแผนปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ผู้เข้าอบรมหลักสูตรนยปสรุ่นที่ 14 จึงเลือกศึกษาประเด็นยุทธศาสตร์การป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายระดับท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่การจัดทำมาตรการตั้งแต่ชั้นการจัดทำนโยบายจนไปสู่การปฏิบัติ โดยหวังว่าจะนำมาสู่การยกระดับธรรมาภิบาลและช่วยแก้ปัญหาการทุจริตได้อย่างยั่งยืนต่อไปและในโอกาสนี้นักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตรุ่นที่ 14 ยังได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยได้กรุณาปาฐกถาพิเศษเรื่อง Zero Tolerance Anti-Corruption Campaign How did China Stop Corruption ซึ่งเป็นการถ่ายทอดข้อมูลจากประสบการณ์ของผู้ทรงคุณวุฒิที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในอนาคตบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกวชรพลประสาราชกิจประธานกรรมการปปชให้เกียรติกล่าวเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับเรียนพระท่านหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยคณะกรรมการและผู้บริหารสำนักงานปปชและผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมและคณะกรรมการปปชรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดโครงการนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงนยปสรุ่นที่ 14 ในกิจกรรมสัมมนาสาธารณะในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมและแสดงความยินดีต่อผู้เข้ารับการอบรมนยปสรุ่นที่ 14 ทุกท่านที่ได้ผ่านกระบวนการฝึกอบรมมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นการสัมมนาสาธารณะแล้วก็คงจะเหลือช่วงของปัจฉิมนิเทศอยู่สัก3 วันทุกท่านก็จะจบหลักสูตรนยปสรุ่น 14 สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับการที่นยปสรุ่นที่ 14 ได้เลือกหัวข้อในการทำสัมมนาสาธารณะเรื่องยุทธศาสตร์การป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายระดับท้องถิ่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเพราะเป็นที่รับรู้กันว่าปัญหาการทุจริตในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีจำนวนมากที่เกิดขึ้นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถึงแม้ว่าในปัจจุบันในความเจริญความก้าวหน้าในเรื่องการสื่อสารข้อมูลต่างๆดีขึ้นความรุนแรงในปัญหาในเรื่องนี้จะลดระดับลงมาบ้างแต่ก็ยังดำรงปัญหาอยู่การที่เรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากกว่า 7,000 แห่งนะครับแล้วก็มีหลายระดับจำนวนมากก็ยังไม่สามารถที่จะมีรายได้ที่จะสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้เต็มที่ถ้าหากไม่มีกระบวนการที่จะป้องกันไม่ให้เงินเหล่านั้นรั่วไหลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทก็จะไม่ได้รับการดูแลในเรื่องสวัสดิการและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดังนั้นการที่นยปสรุ่น 14 ได้เลือกหัวข้อในเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับและเชื่อว่าจะยังประโยชน์ในการที่จะใช้ในมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตนะครับสิ่งที่น่าชื่นชมอีกประการหนึ่งและน่าดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งท่านประธานรุ่นได้กล่าวไปแล้วก็คือวันนี้และเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากพระท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนี่นะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติและสละเวลามาเป็นองค์ปาฐกในการแก้ไขปัญหาการทุจริตของประเทศจีนท่านลองนึกดูว่าประเทศจีนซึ่งมีประชากร 1,400 ล้านคนสามารถผู้นำประเทศนะครับผู้บริหารประเทศ
สามารถจะพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับประชาชนมีความกินดีอยู่ดีนะครับการคมนาคมทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองนะครับการแก้ไขปัญหาการทุจริตนั้นมีความชัดเจนมีเอกภาพผู้นำสูงสุดของประเทศจีนมีนโยบายให้ความสำคัญในเรื่องการแก้ไขปัญหาการทุจริตซึ่งเราในประเทศไทยเราก็มองประเทศจีนนั้นเป็นต้นแบบที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริตเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่นยปส.ได้รับเกียรติจากท่านให้มากล่าวถึงประสบการณ์ในหัวข้อที่ท่านประธานรุ่นได้กล่าวไปแล้วนะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่านอกจากนยปส.แล้วนะครับวันนี้ก็ยังมีผู้ที่ติดตามรับชมผ่านทางออนไลน์ต่างๆอีกมากมายประสบการณ์จากที่ทางท่านทูตจะมาพูดให้เราเนี่ยจะมีคุณค่ามหาศาลที่ทางปปช.เองก็จะได้รับออกมาพิจารณาในการดำเนินการต่อไปนะครับในโอกาสนี้ก็คงต้องขอขอบคุณครับท่านคณะนักศึกษานยปส. 14อีกครั้งหนึ่งที่ได้มีความรักสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมกันจัดงานในวันนี้ได้ครบถ้วนจุดเริ่มต้นก็ประทับใจแล้วเชื่อมั่นว่าเมื่อกิจกรรมดำเนินการต่อไปนะครับก็จะยิ่งประทับใจยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมก็เลยถือว่าวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรก็ขอเปิดกิจกรรมสัมมนาสาธารณะและขอให้การดำเนินการประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณท่านประธานกรรมการปปช.นะคะแล้วก็จะถึงช่วงเวลาสำคัญนะคะของพวกเราชาวนยปส. 14ทุกท่านแล้วนะคะเรามาร่วมกันพิธีเปิดและขอให้ผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้นะคะเตรียมนกหวีดขึ้นมาได้นะคะเดี๋ยวหลังจากท่านประธานเนี่ยแตะเมจิกบอลแล้วนะคะเรามาพร้อมการเป่านกหวีดยาวๆ1 ครั้งโดยดิฉันจะเป็นคนให้สัญญาณนะคะกับเรียนเชิญท่านประธานกรรมการปปช.แต่ลูกที่ลูกบอลเป็นสัญลักษณ์นะครับการต่อต้านการทุจริตเรียนเชิญครับรอฟังสัญญาณก่อนนะคะนับเลยนะคะ3 2 1ค่ะขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานกรรมการปปช.เป็นอย่างสูงมากนะคะขอบพระคุณมากค่ะครับผมขอบพระคุณท่านประธานกรรมการปปช.นะครับที่ให้เกียรติกล่าวเปิดการและก็แต่สัญลักษณ์กับในการต้านทุจริตกับพวกเรานะครับลำดับถัดไปนะครับหลังจากวิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก่อนจะเข้าสู่พิธีที่สำคัญในการกล่าวบรรยายพิเศษนะครับพวกเรานยปส.รุ่นที่14นะครับขออนุญาตมีการแสดงเล็กๆน้อยๆสักไม่กี่นาทีให้ท่านรับชมนะครับเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ทุกคนทั่วโลกจำได้ว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมนะครับขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของศาลอะไรศาลไข่ฟงนะครับพบกับท่านเปาบุญจิ้นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมเชิญบนเวทีเชิญค่ะ开封有国包青天铁面无私辨忠奸
相互豪杰来相助，王朝和马汉在身边。เปิดตารายงานท่านเป้า มีอะไรว่ามา มีคนร้องเรียนเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบขอรับ ปัจจุบันมีคดีการทุจริตมากมายในยุทธจักรทำให้ประเทศชาติไม่ก้าวหน้าเสียหายเป็นอย่างมากขอรับ บังอาจตัดสินคนทุจริตโทษประหารจางหลองเจ้าหัวเรื่องประหารหัวสุนัขขอรับ ท่านเป่ามีคนทุจริตมากเกินประหารไม่หมดทำอย่างไรดีขอรับ ไม่เป็นไรขอรับ วันนี้นยปส 14 จัดแถลงยุทธศาสตร์การป้องกันการทุจริตจะได้จัดการให้ทุจริตในยุทธจักรหมดสิ้นไปขอรับ ยอดเยี่ยมไปชมกันเลยปิดศาล ขอเสียงปรบมือให้กับท่านเปาบุญจินนะคะ กงสุลองคลักษ์ทั้ง 3 จันเจ้าหวังเฉาและหมาฮั่นสัญชาติไทยอีกครั้งนะคะ แล้วขอเรียนว่าคณะผู้แสดงทั้งหมดก็คือผู้เข้ารับการอบรมนยปส 14 ทุกท่านเลยนะคะ เราไม่ได้ไปจ้างที่ไหนมาเลยนะคะนี่เป็นของพวกเราเองค่ะครับหลายท่านบอกว่าอย่าให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงนะครับไม่กล้าส่งไปที่บ้านให้ลูกกับภรรยาดูนะครับทุกคนบอกว่าแต่งหน้าอย่างนี้แล้วเต็มที่ค่ะครับผมแล้วก็ถึงเวลาที่สำคัญนะครับเป็นการกล่าวปาฐกถาพิเศษโดยท่านเอกข้าราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับผมขออนุญาตเนื่องจากว่าเป็นการปาฐกถาพิเศษก็ขออนุญาตส่งเวทีให้กับคนพิเศษนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินทร์ลีละพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอเรียนเชิญคุณหมอครับสวัสดีครับ Good morning Police Lieutenant General Vacharapon Pasar Rachakit President National Anti-Corruption Commission Board His Excellency Mr. Han Zhixiang the Chinese Ambassador to Thailand Distinguished guests ladies and gentlemen thank you all for joining us today for this important discussion on the topic of Zero Tolerance Anti-Corruption Campaign How did China stop corruption? Before we begin, I'd like to take a moment to acknowledge China's remarkable achievement in its anti-corruption efforts. The world has witnessed China's commitment to building a clean and transparent governance system over the years. So, today, we are honored to have with us a distinguished guest, His Excellency Mr. Han Zhixiang, the Chinese Ambassador to Thailand. Ambassador Han, it's a privilege to have you as our keynote speaker for this important event. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause to welcome His Excellency Mr. Han Zhixiang, the Chinese Ambassador to Thailand.
Distinguished Police General Wattarampong, President of the National Anti-Corruption Commission of Thailand, Distinguished Mr. Vitaya, Chairman of the NoYoPoso program. Dear friends, good morning. I'm delighted to have been invited by the National Anti-Corruption Commission of Thailand to attend today's seminar and deliver a keynote speech. First of all, I want to pay my high respect to all of you and all of the friends who working on the front line of anti-corruption. And I hope that my speech could provide you with a window to understand China and some insights to ponder on the issue of anti-corruption. The first part of my speech is about China's anti-corruption concept and overview. Corruption and power are closely intertwined, eroding social fairness and justice in a small sense, and concerning the rise and fall of a country in a big sense. In July 1945, Mr. Huang Yanpei, a renowned Chinese educator, had a dialogue with Mr. Mao Zedong, then chairman of the Communist Party of China, in a cave dwelling in Yan'an, a small town in northwestern China. Huang told Mao that he had heard and witnessed numerous countries and regimes thrive and decline throughout his 60-year-long life, and commented that their rising and prosperity are swift, and their falling and demise are sudden. Success comes from diligence and thrift, while failure arises from extravagance. Huang expressed his hope for the Communist Party of China, CPC, to steer the nation to break free from this historical cycle of rise and fall. Prosperity and chaos. So in response, Mao stated that we have found a new path and we can jump out of this cycle. This new path is democracy, where the people supervise the government and the government dares not to relax, thus avoiding the demise of government. This dialogue, known as the cave-dwelling dialogue, holds significant recognition in China. In October 1949, the CPC led the Chinese people in successfully overthrowing the dictatorship of Chiang Kai-shek, establishing a new China,
and implementing a socialist system where the people are the masters of the country. China has since successfully established the National Supervisory Organ and the Discipline Inspection Organ of the CPC, and enacted the regulations on the suppression of corruption and other laws and regulations. The system and the mechanism for anti-corruption and clean governance was initially formed. A clean and upright spirit boomed in China. At the end of the 1970s, China began implementing the reform and opening up policy, which brought about a major social transformation from a highly centralized planned economic system to a vibrant socialist market economic system. And from closed and semi-closed to all-round opening, which greatly liberated the productive forces and stimulated social vitality. At the same time, however, with the transformation of the old and the new systems and the development of the market economy, corruption also appeared and spread. The CPC and the Chinese government actively launched the fight against the corruption and achieved some effects. However, corruption continued to multiply like a virus, eroding the health of the CPC and the Chinese government. In 2012, Mr. Xi Jinping was elected as the new General Secretary of the CPC, and then the President of China. He placed great emphasis on anti-corruption. He stated, if we don't offend a few thousand corrupt elements, we will be offending the 1.4 billion people. Allowing corruption breeding rampantly would ultimately lead to the downfall of both of the CPC and the country. Under his leadership, China embarked on an unprecedented and determined anti-corruption campaign with no exemptions, complete coverage, and zero tolerance, achieving an overwhelming victory. President Xi referred to this resolute anti-corruption endeavor as the self-reform of the CPC. So if democracy is the first answer given by Chairman Mao Zedong over 70 years ago, the self-reform of the CPC is the second answer provided by President Xi Jinping. Today, I would like to dive into the relevant practices and experience of the CPC in resolving the issue of corruption through full and rigorous party self-governance, as well as promoting self-reform. So the second part
of my speech is about China's anti-corruption system, mechanism, and legal building. In the past, China's anti-corruption bodies are mainly composed of the CPC's disciplinary inspection commissions and committees at different levels, and the Chinese government's supervisory departments, audit departments, courts, procuratories, and inspection teams at different levels. However, in 1213, the CPC undertook a comprehensive deployment of the anti-corruption system and mechanism, strengthening the party's unified leadership over the building of a clean and honest government and anti-corruption work. The main responsibility lies with the party committee, while the supervisory responsibility rests with the Discipline Inspection Commission. In Central Commission for Discipline Inspection, dispatched disciplinary inspection agencies to the party and state organs at the central level. The inspection system at the central and provincial levels was improved to ensure the full coverage of inspections at local levels, departments, state-owned enterprises, and institutions. Supervisory committees working together with the Commission for Discipline Inspection were established at the national, provincial, municipal, and county levels to achieve the full coverage of supervision over all public officials exercising public power. Currently, China has established the anti-corruption work system and mechanism, characterized by the united leadership of the CPC Central Committee, command of party committees at different levels, coordination of discipline inspection commissions and supervision commissions, highly effective cooperation between functional departments, participation and support of people. President Xi Jinping emphasized that eradicating the breeding and spreading grounds of bad conduct and corruption fundamentally relies on regulations and systems. Over the past decade, the CPC has promulgated and revised several landmark institutional norms aimed at combating corruption. These include the Integrity and Self-Discipline Code, the regulations on disciplinary sanctions, accountability regulations, and regulations on intra-party supervision. In 2015, the Chinese legislature passed the 9th Amendment to the criminal law, which increased the punishment for the bribery crimes. Then, in 2018, the supervision law and the administrative punishment law were passed.
These developments reflect China's ongoing efforts in the new era to enhance its anti-corruption laws and regulations are being constantly improved, and its institutional cage for preventing and combating corruption is being constantly intensified. So the third part of my speech, China's achievements in anti-corruption in recent years. For over a decade, China has been dedicated to investigating each and every case and punishing each and every corruption, registering significant achievements. We have resolutely dealt with numerous major cases, establishing a strong deterrence against corrupt individuals. From 2017 to 2022, the National Disciplinary Inspection and Supervision organs filed a total of 3 million cases, leading to the punishment of 2.992 million individuals, including 261 provincial and ministerial level officials who were subject to case review and investigation. We have vigorously addressed corruption issues affecting the people by carrying out a 3-year special campaign to tackle corruption and conduct issues in the field of poverty alleviation and punishing gang and criminal activities, and tackling the issue of practitioner umbrellas. In the past 5 years, disciplinary inspection and supervision organs have imposed 489,000 party and government disciplinary punishments in people's livelihood-related areas. Corrupt individuals will be apprehended and brought to justice wherever they try to flee. This is a strong message we send to the world that we are determined to pursue them relentlessly to the end. Over the past 5 years, from 2017 to 2022, we have successfully recovered 7,089 fugitives, including 1,992 party members and state officials, and retrieved 35.24 billion yuan of stolen funds. Furthermore, 61 individuals on China's top 100 fugitives of the Red Notice have been brought to justice. According to a 2022 survey conducted by the National Bureau of Statistics of China, 97% of the respondents believed that the full and rigorous party self-governance was effective and fruitful. This represents a 22.4% increase compared to that of 2012. Additionally, 99% of the respondents believe that
measures taken by the CPC Central Committee to improve party conduct, enforce party discipline, and fight corruption truly reflect the CPC's unwavering commitment to the self-reform. The fourth part of my speech, China's anti-corruption characteristics. Practice proves that the path of fighting corruption and upholding integrity is in line with China's national conditions, the will of the Chinese people, and the regularity of combating corruption. China's anti-corruption efforts are featured by its unique methods and characteristics. The first is exercising the four forms of oversight and discipline enforcement. The first form involves regularly engaging in criticism and self-criticism and conducting oral or written inquiries, while those who have committed minor misconduct are made to redden and sweat. The second form is lenient party disciplinary measures and minor job adjustment. It becomes the majority for dealing with disciplinary violations. The third form is severe party disciplinary measures and major job adjustments. It becomes the minority of dealing with disciplinary violations. The fourth form is severe disciplinary case reviews and inspection for suspected disciplinary or illegal violations. It becomes the extreme few for dealing with disciplinary violations. Under the policy appeal of four forms, some officials have taken the initiative to detail their problems to the party and made a U-turn on their wrongdoings, and more officials have been alerted. The second is continuously ratifying pointless formalities, bureaucratism, hedonism, and extravagance. It is emphasized that issues that flagged the implementation of policies, issues that ignore and violate the interests of people, and issues that increase the burden on the grassroots should be strictly and resolutely investigated and dealt with. It is also stressed that the special ratification on the collection and the delivery of gifts and grants, as well as eating and drinking in an appropriate manner, should be strengthened. These measures promote the resolution of issues that the people are dissatisfied with. It is important to guide party members and cadres to carry forward the values like loyalty, honesty, impartiality, adherence to fact and integrity,
and guide the continuous improvement of social and public conduct through excellent party and political conduct. The third is taking steps to see officials do not have the audacity, opportunity, or desire to be corrupt. This means we never become soft or lax in punishing and combating corruption, so that the corrupt individuals dare not trample on the red line in the face of high pressure and severe crackdown. Through reform and institutional innovation, loopholes are blocked. Power is locked in the cage of system, and corrupt individuals have no opportunities to exploit. The party spirit education is strengthened to promote the glorious tradition of the party to cultivate a culture of integrity in the new era and eliminate corrupt motives. The effectiveness of anti-corruption governance is continuously improved by integrating the powerful deterrence effect of not daring to corrupt, the rigid institutional constraints of not able to corrupt, and the ideological and educational advantages for not wanting to corrupt. The fourth is define anti-corruption as the non-stop work and staying persistently committed to the anti-corruption endeavor. President Xi Jinping emphasized the importance of maintaining a clean mind and constantly blowing the charge against corruption. As long as the grounds and conditions exist, corruption will not be eradicated, and our fight against corruption cannot cease. So it comes my conclusion. Corruption is the public enemy of the humanity. Anti-corruption is a historical challenge, and it's also a global one. The pursuit of political integrity is a shared aspiration among people of all countries. In recent years, China and Thailand have actively collaborated and coordinated with each other in the fields of anti-corruption. This involves exchanging valuable experience in fighting corruption and providing unwavering support to each other in pursuing fugitives and recovering stolen assets. By doing so, both countries have effectively protected the interests of our citizens and enhanced the meaning of the bond between China and Thailand as one family. Recently, Yu Hongqiu, Deputy Secretary General of China's Central Commission for Discipline Inspection and the Deputy Director General of the State Supervision Commission, visited Thailand. During the visit, she held talks
with top officials from Thailand National Anti-Corruption Commission, Office of the Ombudsman, and the Royal Thai Police, and reached important consensus on enhancing exchanges and bilateral practical cooperation between Chinese and Thai anti-corruption agencies. Currently, China-Thailand relations have entered a new era of jointly building a community with a shared future. I firmly believe that under this historic opportunity, the anti-corruption cooperation between our two countries will reach new heights and yield new fruits. Together, we can improve the level of anti-corruption and bring further benefits to our two nations and to peoples. So that's all of my speech. Thank you very much. Thank you, Ambassador Han, for sharing your valuable insight and shedding light on China's successful anti-corruption campaign. We appreciate your time and contribution to this discussion. I would like to summarize in Thai for the audience for a few minutes, and then we open the floor for questions to Ambassador Han. ครับผมขอสรุปนิดนึงนะครับเป็นภาษาไทยสั้นๆนะครับประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับว่าในประเทศจีนเนี่ยตั้งแต่ปี 1970 ถึงปี 2012 เนี่ยการคอร์รัปชันเนี่ยเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะครับแล้วก็ปี 2012 เนี่ยตั้งแต่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเข้ามาปกครองประเทศจีนเนี่ยก็มีความกังวลอย่างสูงและมีความคิดว่าการคอร์รัปชันเนี่ยเป็นการทำลายประชาชน 1.4 พันล้านคนของประเทศจีนนะครับจากนั้นก็มีการปฏิรูปพรรคคอมมิวนิสต์นะครับครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีการบังคับใช้ในเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันตั้งแต่ระดับรัฐบาลกลางถึงท้องถิ่นถึงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคสทุจริตเนี่ยมีมากมายนะครับประมาณ3 ล้านเคสแต่ว่า3 ล้านเคสเนี่ยของเขาเนี่ยก็จัดการในการลงโทษถึง 2.99 ล้านเคสนะครับแสดงว่าเกือบทั้งหมดมากกว่า 90% เนี่ยมีการลงโทษไปทั้งหมดนะครับและการลงโทษเนี่ยก็เป็นตั้งแต่ระดับสูงตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีจนถึงระดับบุคลากรส่วนล่างเลยนะครับถามว่า characteristic เนี่ยที่ว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จและเป็นลักษณะเฉพาะของประเทศจีนเนี่ยก็คือ1ก็คือมีการลงโทษอย่างรุนแรงทุกระดับนะครับก็มีระดับของการลงโทษตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนจนถึงการลงโทษขั้นรุนแรงนะครับอันที่2คือมีการปรับ culture ในการทำงานนะครับลดรับของขวัญไม่ให้ไปดื่มงานเลี้ยงนะครับลดรับของชำร่วยต่างๆนะครับการจัดงานเลี้ยงการดื่มแอลกอฮอล์สถานที่ต่างๆนี่ก็มีการปรับนะครับอันที่3ก็คือลดโอกาสการเกิดโอกาสถ้าเกิดมีโอกาสมันก็มีโอกาสในการเกิดทุจริตทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นการปรับโอกาสให้การศึกษาสร้างวัฒนธรรมเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการโฟกัส on action ครับกัดไม่ปล่อยติดตามอย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งในการที่จะลงโทษนำผู้กระทำผิดมาลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นกลไกสำคัญที่สุดเนี่ยอันดับที่1ก็คือผู้นำระดับสูงสุดนะครับโดยท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเอาจริงเอาจังกับปัญหาคอร์รัปชันมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดมีการนำผู้กระทำผิดมาลงโทษไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับในต่างประเทศเนี่ยก็ได้เงินคืนมามากมายนะครับ 3.5 พันล้านหยวนนะครับไม่ว่าคนนั้นเนี่ยจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงเพียงใดมาตรการการลงโทษก็บังคับใช้ทุกคนอย่างทั่วถึงนะครับตั้งแต่ประหารชีวิตจำคุกยึดทรัพย์นะครับแล้วก็มีการกระทำอย่างจริงจังจึงทำให้ประเทศจีนเนี่ยประสบผลสำเร็จในประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับโอเค so after that we come back for the questions so this time we will have open the floor for the questions we have about 10 minutes left for the audience to ask the question to Ambassador Han yeah please feel free to ask the questions Your Excellency, my name is Police Major General Grit Walit, Commander of Tourist Police Division. I'm very appreciated with your presentation today, and I have some questions.
Due to the advancement financial transaction technology, it makes it easy to migrate assets to different countries, especially a country that is a paradise for moving assets or storing assets in the form of digital assets, such as NFT or cryptocurrency. This presents a challenge. How does China have measures to deal with? 尊敬的韩大使，非常感谢您的精彩演讲。我想问的问题是：现在金融交易技术非常先进，把资产转移到国外，尤其是接受数字化资产，包括非同质化代币、加密数字货币等的国家，很容易实现。这是当前面临的挑战。中国在这一方面有什么应对举措？谢谢。感谢你的提问，这个问题问得很好。现在这个金融交易技术啊，不断的发展，也给犯罪分子啊，通过各种技术手段，把这个犯罪的资金，转移到国外啊，提供了便利，也增加了我们打击腐败的技术上的难度。Thank you very much for your question. This is a very good question. Currently, the financial technology development has been advancing and providing convenience for the transfer of these corrupt assets to other countries, and also increased our difficulty in combating corruption. 从它表现的形式来讲呢，可能突出的还是一种洗钱的问题。那么近年来呢，中国呀，加大在反洗钱领域的监管力度。我们专门制定了中华人民共和国的反洗钱法。同时呢，中国的金融部门、司法部门和外汇管理当局，联合的开展打击利用离岸公司和地下钱庄转移赃款的专项行动，打击利用虚拟资产进行跨境资金转移的非法行为，来切断这个腐败资产外流的途径。In terms of its form, the major form is money laundering. In recent years, China's supervision in terms of anti-money laundering has been increasing. We have formulated and enacted the anti-money laundering law of the People's Republic of China, and also China's financial, judicial, and foreign exchange agencies have launched a special campaign against the use of offshore companies and underground banks to transfer illicit money, and we cracked down upon the illegal use of virtual assets to transfer funds across borders and cut off the channels for the outflow of corrupt assets. 那么另外一个方面呢，就是加强国际合作，包括在同不同国家之间呢，加强金融情报的交流合作。And the other aspect is to increase the international cooperation with different countries, and especially to increase the exchanges and cooperation in terms of financial intelligence. 中国到目前为止啊，已经同包括世界主要国家在内的56个国家，签订了这方面合作的 MOU。Currently, China has signed MOUs with 56 countries, mainly in this regard.
这个领域呢，也是这个魔高一尺，道高一丈，需要我们不断的去改进我们的方法，运用最先进的科学技术手段，来不断提高我们打击犯罪分子进行境外资金转移的能力。And in this area, we say it's 魔高一尺，道高一丈. This means some evil forces are capable, and others maybe even more capable. And we need to improve our method. We need to improve our methods and improve our technology in this aspect to increase our capacities to combat the illegal activities in this regard. 谢谢你的提问。Thank you for your question. คำถามนี้นะครับก็คือถามว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของดิจิตอลเคอเรนซีหรือว่าการเคลื่อนย้ายแอสเซทต่างๆเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างจะมากนะครับแล้วถามว่าเมื่อกี้คำถามก็คือว่าประเทศจีนเนี่ยมีแนวทางในการจัดการอย่างไรในการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินต่างๆไปต่างประเทศนะครับก็มี 2-3 แนวทางนะครับอันที่1ก็คือว่ามีการตั้งของกระทรวงการคลังแล้วก็ตั้งหน่วยเฉพาะพิเศษเนี่ยในการตรวจสอบทั้งเอกชนและรัฐบาลเนี่ยของบุคลากรต่างๆเนี่ยอย่างเคร่งครัดนะครับอันที่1อันที่2คือทำ MOU ร่วมกับประเทศต่างๆ56ประเทศนะครับที่จะมีการ MOU ในการจัดการเรื่องของการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินในการที่จะเรียกเงินคืนเพราะประเทศจีนนี่เป็นประเทศหนึ่งที่เรียกเงินคืนจากต่างประเทศนี้ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ35,000 ล้านหยวนนะครับที่เอากลับมาได้นะครับครับผมเรามีเวลาอีกประมาณ10 นาทีครับเชิญครับ Your Excellency, my name is Pan Thong. I'm the principal advisor at the Thai Custom Department. I have a question is that nowadays China is recognized as a world advanced technology leader. How does China adopt the digital technology to combat the corruption? Thank you. 好，不用翻了，我直接回答吧。谢谢你的提问，这个也谢谢你对中国科学技术发展的肯定。Thank you for your question, and also thank you for your recognition of the development, scientific development of China. 这个应用先进的信息技术、数字技术进行反腐啊，确实是一条非常有效的途径。It is really an effective approach to use advanced digital technology to combat corruption. 中国政府在行政事务中，也包括反腐工作中，在很多方面都得益于数字化的应用和信息技术的应用。The Chinese government has gained much benefits from the application of information and the digital economy in terms of government affairs management and also including anti-corruption. 最主要的这个平台呢，就是我们的这个电子政务 e-government. And the major platform is our e-government platform. 它提高了行政效率，这个为行政服务带来了均等化、普惠化。It has increased the administrative effect and also has brought equalization and also inclusiveness to the services. 第二个呢，它有利于规范行政权力的运行。这个我们通过电子政务，把这个权力清单和权力运行的流程公诸于众，保证公众的知情权、信息对称，这就有效地防范了很多不正当的行政行为。And we are the e-government, and we announced the
we announced our the second is it is beneficial for the regulation of the operation of administrative power, and we announced via the e-governance the relative details and of power list and power operation procedures, so that we guaranteed the knowledge right of the public, and also we ensured the information symmetry. 另外一个呢，这个数字政府啊，还有一个特殊的效果，就是可以实现行政行为的网络留痕。And the third is this digital governance has a special effect. That is, it can leaves the trace on the cyber. 这为我们这个反腐败呀提供了非常高效的数据和可靠的数据支撑。And this has provided us with very highly efficient data and technology support. 不知道是不是回答了你关心的問題。I'm not sure whether I have answered your question yet. สำหรับคำถามนะครับที่ว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีต่างก้าวหน้าไปมากรัฐบาลจีนเนี่ยมีแนวทางนำเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยมาใช้อย่างไรประเด็นสำคัญที่ท่านทูตกล่าวนะครับคือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีการจัดการเป็น e-governance นะครับข้อมูลพอได้ e-governance เสร็จปุ๊บเนี่ยอันที่สองที่จะได้ตามมาคือเรื่องของข้อมูลพอได้ข้อมูลต่างๆเนี่ยการจัดการต่างๆก็เลยเป็นระบบแล้วก็เขามีการโฟกัส on action ก็คือว่ามีการติดตามทุกระดับอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของดิจิตอลรัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำดิจิตอลค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นความแอดวานซ์เท่าไหร่รัฐบาลจีนก็แอดวานซ์เท่านั้นนะครับอันนี้คือเป็นคีย์สำคัญที่ท่านทูตได้กล่าวไว้นะครับ Thank you very much, Your Excellency. ครับผมว่ามีอีกสักหนึ่งคำถามนะครับอีกสักหนึ่งคำถามแล้วก็เพราะว่าเวลาเราจะหมดแล้วนะครับขอมีอีกไหมครับคำถามบนฟลอร์นะครับอีกสักหนึ่งคำถามนะครับGood morning, Your Excellencies. My name is Isara. Your Excellency, Thailand has implemented the decentralization almost 30 years ago. So one of the problems we are facing with this decentralization is when we distribute budgets always to the local governments, we seem to notice a higher increase in corruption. And as Your Excellency has just shared a valuable experience from China, that you have distribute a major part of the budget of more than 80% of your budget to your local government. I would like to understand better how you encounter and how you interact with this increase in corruption due to the increase in budget to the local and smaller size of administration. 好，这个我知道咱们这个研讨班的主题也是围绕着地方反腐，这个确实是一个反腐工作的重要方面。如您所言，中国的地方政府啊，确实是这个每年都会有中央财政的较大数额的转移支付。您说到80%，这个数字可能稍稍大了一点，但是也有70%多。Thank you for your question. I know that the theme of this seminar is also related to the subnational anti-corruption, and this is also a very important aspect in terms for anti-corruption. Just as you have mentioned, the Chinese government allocates a large amount of disbursement of budget to the local governments. But the figure you mentioned is 80%. Maybe it's not that big, but it's more than 70%. 这个，所以呢，我们是非常重视地方这一层级的反腐，防治这个腐败问题发生，从这个财政资金上进行严格的监督管理。
So the Chinese government attaches great importance to the subnational government's anti-corruption, and we have taken the measures to curb this corruption at this level by fiscal capital monitoring. 这个主要的这么基本的几个方面吧。第一个呢是地方的预算，包括中央政府给予的转移支付，都要统一的拿到地方的人民代表大会去经过审理，通过才行。The first is the local government budgets and also including the transfer disbursement from the central government must be reviewed and approved by the local people's congresses. 那么地方的人民代表大会，也就是这个地方的权力机构，它是要对各个部门的预算的执行行使来自立法机构的监督权。And the local congresses must exercise the supervision rights from this legislature for this. 第二一个呢，就是我刚才这个报告里边呢也讲到，来自这个审计部门的每年制度性的专业审计。And the second is, as I mentioned in my speech, is the specialized audit from the auditing departments annually. 第三个呢，就是我们的党的纪检部门，要派出巡视组，每5年一次，对所有的机构要全覆盖的进行一次巡视。那么这里边，财务是巡视的重要方面。And the third is our discipline inspection departments will dispatch inspection tours every 5 years to all agencies, and the important aspect is for the fiscal inspection. 第四个呢，就是刚才讲到的，要实行财政支出的和财政决算情况的这个透明化。地方政府各部门要把他们的每年的有关预算开支情况，要通过网络向当地的民众进行公布，接受人民的监督。And the fourth is the transparency for the fiscal expenditures. The local governments or subnational governments every year need to announce via online or via cyber to the people about their expenditures every year. 谢谢。Thank you. ครับก็คำถามนะครับก็คือถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ยและงบประมาณต่างๆเนี่ยถูกกระจายไปสู่รัฐบาลท้องถิ่นเยอะแล้วจะมีกระบวนการในการติดตามเรื่องของงบประมาณอย่างไรบ้างนะครับซึ่งท่านทูตก็บอกว่าการกระจายงบประมาณเนี่ยประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของระบบการติดตามนะครับ monitoring อันที่2คือเรื่องของประชาคมท้องถิ่นนะครับที่จะมีประชาคมท้องถิ่นเนี่ยเป็นกรรมการตรวจสอบเรื่องของการใช้งบประมาณประเด็นที่3ก็คือมีหน่วยตรวจสอบภายในของรัฐบาลเนี่ยที่มาตรวจสอบแล้วก็อันที่4เนี่ยหลังจากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยมีการเผยแพร่ให้ประชาชนทุกคนในพื้นที่รับทราบโดยทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นการประเด็นสำคัญที่สุดก็คือระบบ monitoring ในการติดตามการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลครับซึ่งมันก็เป็นกระบวนการหนึ่งในงบประมาณของประเทศบ้านเราอยู่เหมือนกันนะครับครับผมขอบคุณนะครับผมว่าเวลาน่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวขอพิธีการต่อไปนะครับหมดช่วงคำถามนะครับขอบคุณ thanks very much so we move to another one so ladies and gentlemen esteemed guests as we conclude this enlightening event we have one final gesture of appreciation to make I'm delighted to invite Police Lieutenant General Vacharapon Prasan Rachakit President National Anti-Corruption Commission